السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واخشوه، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. لبتي مسلم أخون، مدلكي چکٹک انسانونگے ಹಿತ್ತಹುಗ ಗದವೆಗೆಂಬ ಲೋಯ್ಬೆಜ್ಜೆ ಹಿಫಾವಾಯಿಚ್ಚೆ ಹುರಿಹಾಯಿಚ್ಚೆ ಮಿಲ್ಕು ಒಡಿಗೆಂಬ ಗದ ಕೀರಿತಿವಂತ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕುರಬಾಫಾವೆ ವತುಹಿಬ್ಬೂನಲ್ ಮಾಲ ಹುಬ್ಬನ್ ಜಮ್ಮ ಮಾನೈ ಅದಿತಿಯ ಬಾಮೀಹುಂ ಗದವೆಗೆಂಬ ಲೋಯ್ಬಕುಂ ಮುದಲಲ್ ಲೋಬಿ ಕುರಮುವೆ ಆದ್ ಇನ್ಸಾನು ಮುದಲಕ್ಕುರ ಲೋಯ್ಬಕಿ ಫಿತುರೀಕಮೆ ತಬೀಯಿ ಸಿಫೆ ನಮವೆಸ್ ಮುದಲಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಮಿಲ್ಕೆಕ್ಕಮಾಯ್ එකලාංගේ අಳುගොඩු මෙන්නා ඒ මුදා හවාල් කුරව්වාෆාවනි ඒගේ හක්වරීන්න රද්දු කොත් දිනුමට්ටක අමානාතගේ ගොතුගාකන් කබූල් කුරංජෙහෙ ලබ්බති මුස්ලිම ඉස්ලාම් දීනුගේ කොම්මෙ රුකුණකි එයාමෙදු ખાસ සමාල්කමෙද්දි ෆර්වාතරිකමායකු අදා කුරංජෙහෙ රුකුණෙ නමවෙස් මි රුකුන්තහුගේ තෙරෙයින් සකාතකි ඒ අලුකන් අදා කුරුමුගා
ಬಯಂ ಮುಸ್ಲಿಮುಂ ಫರ್ವಾ ಕುಡಕುರಮುಂದ ನುವತ ಫಸ್ ಜೆಹೆ ಅಳುಕಮೆಕ್ಕಂ ಫಾಹಕ್ ಕುರವೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಫಸ್ ರುಕುಂ ಫುರಿಹಮ ವಾಣಿ ಎಹೆನ್ ರುಕುಂತಕ ದೇವರುಗೆ ಅಹಮ್ಮಿಯತೆ ಜಕಾತ ವೆಸ್ ದೀಗೆಂ ಜಕಾತುಗೆ ಮುಹಿಮ್ಮುಕಮಾಯ್ ಏಗೆ ಮಕಾಮು ದೆನೆಗಣೆ ಮುಜ್ತಮಾಂ ಏಗೆ ಮುಹಿಮ್ಮುಕಂ ಒಯ್ ಮಿಂವರು ಅಳುಗಂಡು ಮೆಂ ಹೇಹುಯ್ತುಂ ಕಬೂಲ್ಕೊಂ ekamaŋ amali sifa genesgen lobbeti muslimahun zakat gulifawani mudalaki aadage echennu nafstan echegge maccan nuhanu lobi jehifawa ecche mudalaki zinate bayfaharu nurakkaateri fitunay bodu wegemwa imtihane hegotuga ege beenun hifa zakat nere sodaga di ulenama suwaruge wanuman oy sababe besme maing Allah wahi kurwa fawe innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim manai tiba mi hunge mudataka tiba mi hunge darinta wakan kashwari imtihan ekkamuge adi bodu wegemwa daru mahuri Allahuge hadratuge lobbeti muslimahun zakat behegen wani magandu gotegga debayaka ei mudaluge zakata fitur zakata ki rodamaha vidigen nere zakate mudaluge zakata ki emihegge mudaluga zakatuge nisab hamave hijriye gotun aharumun nerenje he zakat ede zakata ki ves tafatu de zakate ekati anekeccha guli lama hifawa deecche nun ekati dekkumun anekati dekkuni kamad nubelevene namaves bayem mihunna zakataki kobakam fahum wefawani rangalaka nun efada mihunnan hiwefa onnani zakataki hama ekani rodamaha guligennere fitur zakain ekani kama fitur zakat dekkumun zakatuge rukum furihama kurebuni kama anibba mihunnan hiwefa onnani mudalun zakat neren jeheni hama ekani wiyafari verin kama wiyafari nukuranama wazifa ada koggen libe musara nuwata enun gotakavves libe fasain zakat neren nujehene kama namaves haqiqataki wiyafari veriye kamuga nuvinamaves nisabu hamave hijri ahare fureiru efasa nisaba vure madunu ve hurejjanama ein zakat neren jehene lobbeti muslimahun zakataki mudala tahiru kamai iturubun ginwade alukame unikamai fasada muda rakkaateri ko salame kodde amale fahe tanawaskan libifawa mihunge mudaluga ege hakku verin nattaka Allah lebbevi nuhanu kuda kuda minbare hama emme salis baakula ebba eminbaramedu dahivetikam faalu nukurawwashi eminbaru nerum fas nukurawwashi fahe hama kashawarum mudalu zakatan ihmal umaki duniya akhiratuga tibage halaku kamuga vedane mudaluge barakaa neti e mudalaki wabaikkamuga vedane waiduge basfuluga aswawa fadain qiyamah duhuga gada fada wendenvi azaban hushahiligenda mihaka wegen hinga dane alam tahuge veri ilah wahi kurawwa fawe manai adi ranai rihi khazana ko Allahuge mawga itaketi hedanu kottibe mihun dannashe fahe wendenvi azab hurikamuge khabar eorenna kaleg faanu devashe egotuge matin ena ekkon khazana kula ranrihi edwahun narakaage alifaanun donkurawwa etaketin eorenge nikkuritahu gayya arikashitahu gayya burakashitahu ga faahaga lavwamun gendawanite adi angawanite mihri tiyaba mihunga amilla nafs takattaka tiyaba mihun ekkon khazana kula takecche fahe tiyaba mihun khazana kon ulunu taketi ge raha deke balashe lobbeti muslimahun zakat dekkumaki aadaage kamekkamuga hi koggennuwaane adikeetto ei ekaman inkaru koffi mihegge islam kan netigen daafada kame mihemve ummatuge furatama khalifa abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu ge zamanuga zakat nerumum manavege miistakunna ekaleeg faanu hangurama korevvi mikamum ves zakatuge mativerikama i maqam hamave lobbeti muslimahun zakataki faqiru kaman on halle kirite qur'anuga namada vidigen bayan kureve alukame ehen kamun namadan imamve namadu kuramun mudalu zakat nunere nama nuwata namadu kuramun zakat nerumuga ihmalwanama
algondu menge islam kam furihama ennuwana fahe namadai zakataki islam deenuge de rukuna vairu rukun ada kuramun aner rukunan ihmal wani kihina kunto kirit qur'anuga allah subhanahu wa ta'ala namadai zakain ekuekiga maduwegen fansavis faharu bayan kurabwa fawe kammihen ongiru algondu men zakai nerumuga gafilwe dahiveti kamuge maliga bedi zakai dinun laskurun nuwata ekama farwa kudakurum begendani kom fadanu bakam bodu kamakatto hamayaiku algondu menge handanak gennan jeheni algondu men zakatu gotuga nere kudakuda minwarun mujtama pura manfaai zakatu ge ahlu verin nashai ege hakku veri faqirun nashai miskinun nashai darani verin fada hajatterin libegen edani kiha bodu ehi terikametto algondu men nere zakatun enikametinge hajatta fudduma fursat libumaki algondu men nan oi kom fada mativeri ufaletto shakkende algondu men nere zakatu ge sababun algondu men nan ibami hunge hew duain allah subhanahu wa ta'ala ge rahmat tanawas begendana ya allah almennaki islam deenuge rukuntaka shay aslutakai usultaka farwateriwa bayhukamuga alawande zakatuge hakku minbar ege hakku verinna forukodde adi allah subhanahu wa ta'ala ge rahman hasil kurumattaka mudalai furanai amalai bahun qurbanwa bayhukamuga alawande amin أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم الحمد لله العزيز الغفار واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ذو العزه والاقتدار واشهد ان محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين لهم باحسان آناء الليل والنهار اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله تعالى واخشوه لبيت مسلم اخ mudaluge jaaduga jehi heda kuruma fas jehi mubbaru nukurash mudaluga wa wajib heda kuruntaka sunnain heda kurunta denegannash efahu efada heda ta kurumuga nuhanu dilati wash hev gotuga hev niyatuga heda kurave mudalaki fahar rakka kurave ecche ma'in allah wahi kurava fave wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin manai aditya bami hun ekalange mauga heda kuri komme ecchakan ekalange ege badalu devvate adi ekalange rizuku devva emme hewras kalange adi aswashi visna fi kuru kurawwashi sahha hadis ga warid wefawa gotun komme duwahega de malaike bekalaku dua kurevumuga demitibba wanete e bekalaku dannawanete allahumma a'ti munfiqan khalafa manai haddava bodu kurevvi raskalako ibraskalange maguga heda kura mihakan ege badaluga fahun ituru muda devvawash adiyane bekalaku dannawanete allahumma a'ti mumsikan talafa manai haddava bodu kurevvi raskalako ibraskalange maguga hedanukom mudatan hifahatta mihakan gellum vumai halakuvun lavvawash maing allah galutakum ماين الله أنجوا فاوا قطوج متين إكلانج رسولا جمعت الصلوات كيواش اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين حدوا بدكور ويلا منجي ورس كلاك علمندكي إسلام دين الله بكرة أدي دينه كان كما فروا تروا بيه كمغا لبان ده
ಅದಿ ಕೊರೋನಾ ಎಮ್ಮೆಹ ರೋಗಾತಕ ಬಲಿಮಡುಕಮು ಅಳಮೆಂಗೆ ರಾಜ್ಯ ಮುಳಿ ಇನ್ಸಾನಿಯತು ರಕ್ಕಾತಿರಿ ಕುರಬ್ಬಾಂದೇವ್ ಅದಿ ಮಿಕಮಾ ಗುಳಿಗೆನ್ ರಾಜ್ಯ ಕುರಿಮತುವ ಮುಂದ ಇಕ್ತಿಸಾದಿ ಹೀನರುಕಂ ಫಿಲ್ಲವ ರೋದಿ ಬರಕಾತುಗೆ ವಸೀಲೆತ್ತಂ ಇತುರು ಕುರಬ್ಬಾಂದೇವ್ ಅಳಮೆಂಡ ರಿಜುಕು ತನಬಸ್ಕೊದ್ದೆವ್ವ ಎ ರಿಜುಕುಗ ಬರಕಾ ಇಲ್ಲವ್ವಾಂದೇವ್ ಹದ್ದವ ಬಡು ಕುರೆ ವಿರಸ್ಕಲಾಕು ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಾಯ್ ದುನಿಯೆ ಕಂತಂ ಇಸ್ಲಾಹುಗೆ ಮಗುಂ ಹಿಂಗೆವುಮಂ ಇಬರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಖಿಯಾರು ಕುರವ್ವ ಫಾವಾ ವೆರೀನಂ ಹಿದಾಯತಾಯ್ ನಸ್ರಾಯ್ ತೌಫೀಕು ದೆವ್ವಾಂದೇವ್ ಅಳಮೆಂಗೆ ತೆರೆ ಮರುವೆ ಗುಸ್ಫಾವಾ ಮೀಹುನ್ನಾಯ್ ದಿರಿತಿ ಬೀಂಗೆ ಫಾಹ ಫುಸ್ಸವಾ ರಹ್ಮಲ್ಲವ್ವಾಂದೇವ್ ದುನಿಯೆಗಾವೆ ಸೇವಕಂ ಆಖಿರತುಗಾವೆ ಸೇವಕಂ ದೆವ್ವ ನರಕಾಗೆ ಅದಾಬುಂ ಅಳಮೆಂ ಮುತ್ತಿ ಕುರವ್ವಾಂದೇವ್ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استعوا اعتدلوا صف سيدا كل ترتيب كل مدنا صفوا صفوفكم على سنة رسول الله الله أكبر بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.